rahvaga või? Jah. Aga mis selle eest saab siis? Aga mis? Kellelegi viima, ta ütles, et vaata, et ratta peale ei istu, ainult kõnd mööda tee ära. Muidu tellin kohe auto järgi. Anna, kohe. Jah. See on nii jõuva koha peale. Ei, ma nägin, vaatsin peale. Pöörä paremmalle. Väga hea poidi, läheb. Thank you.